1100 tara, ikkine amar tara BJP sarinei, BJP CPM party sarinei amar Tripura Mothot jogdan dedon, amar Tripura Mothot ei somoy tarare ikkine boron gurinei jalloi. Mide dibar, jodi mide dibar onge oi, tale to Prothome mui patturu turu janang ei media, social media. To ecche ei Narikelkunjo ADC village-ot Bijoy Para, ami Tipra Motha Roissabari Sector Committee-r uddogi, ma toppettun je ecche idu ekkan joining program gocche, se joining program-anot CPM ebong BJP dol sari dinedi, se CPM BJP dolore ekkore atto bolidan dinedi ecche Rajabo loge ebong Tipra Mothabo loge tara somar bodi batte iyot ecche tara join gocchonni ebong tarattun tara hoda olode hi, tara sidu current-o somossa age, panir somossa age, to pani motamoti. Amra Sanjay Bikash Chakma, mui olode Bijoy Para basinda mui. Te mor olode mui sande edok party, CPM-or party guri elung, BJP guri elung, hono hissu mor no olo, hol. Sobai, hintu janjuri agong, sanye bade agong mui, ejo phol no pangor. Ikko degongotte je mor dibro sokku mor jen deger. Amare je porot degebo, se porot hoda senot je mui se alubot jeinei mui alu pang para gurinei, mui se hoda pangotte. Jemon amare por guri di pare para gurinei. Ruppu bodar ami agi, sigunore jemon dole gurinei, jemon ami dole suli pare para gurinei. Se ei je current-o somossa do onek hissu age, paniyo age, sen do age, ikkunu current-o amar onek somossa age, ikko demand o age. Jene jodi sele mane dol obo, aro paniyo jene iye gocchon sele dol obo. Mui senotte ikkunu, bekkuno sidu ikkunu jen age, mui senotte patturu turu bekkuno sidu mui aje bajar ni mo da. Hoi poribar tumi? Ami? He? Ser poribar. Ser poribar. Vote hoibe attobo? Oh, ser poribaror attobo voter, mane CPM ottun, CPM sari tara jogdan gorlak. Ecchettun dhuri Tripura Mothot jogdan guri lakke age.